Salmo 60. Orashon pa viktoria. Pa e dirigent di kor, segun e melodia di Leili di e Testimonio. Un miktam di David, pa siñansa. Tempu ku e tabata bringa ku Aram-Naharam i ku Aram-Zoba, tempu ku Joab a bolbe i a mata 12.000 hende di Edom den e Vaye di Salu. O Dios, bo a rechasá nos, bo a kibra nos. Bo tabata rabiá. O restorá nos. Bo a hasi tera tembla, bo a spleit e habri. Kura su kibránan, pasobra e ta sakudí. Bo a laga bo pueblo pasa den kosnan duru. Bo a hasi nos bebe biña ku a pone nos tambaleá. Bo a duna un bandera na esnan ku tin temor di bo, pa e por wòrdu hisá pa kousa di bèrdat. Pa bo stimánan por wòrdu librá, salba ku bo man drechi kontestá nos. Dios a papia for di su santuario, Lo mi regosiá, lo mi repartí Sikem i midi e vaye di Sukot. Galad ta di mi i Manasés ta di mi. Tambe Efrain ta e hèlm di mi kabes, Juda ta mi sèpter, Moab ta mi ponchero, riba Edom lo mi tira mi sapatu. Triunfá, o Filistea, pa mi motibu! Ken lo hiba mi na e stat rondoná? Ken lo guia mi hiba mi Edom? No ta abo mes, o Dios, a rechasá nos? I lo bo no sali bai huntu ku nos ehérsitonan, o Dios? Duna nos yudansa kontra e atversario, pasobra yudansa di hende ta en bano. Ku Dios nos lo hasi kosnan grandi, i ta E ta esun ku lo trapa nos atversarionan.